Nasema mpige Yesu makofi mazuri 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 mazuri. Sijasikia, mpige Bwana Yesu makofi mazuri mazuri mazuri. Ani jirani ama muulize jirani, je, uko tayari kumsifu Bwana? Awacho kama manta huyo kama duoko rakeda hiyo linki. Hallelujah. Hallelujah. Amaro. Hapo hiyo siapa ngoja. Ndio paki kutie no moja no moja. Hato, unegati mama. Kasenge na mwani yasai. Imana dutote, unegati unebo. Julia Bay, unegati unebo. Wasale. Nakamili. Imana dutote. Yesu
Yes,
Hallelujah. Malo parwara tungolungo jowo tunglunga malo parwara tunglunga malo parwara tunglunga malo parwara yesulungo jowo tunglunga malo parwara awacho tunglunga malo parwara tunglunga malo parwara tungolungo jowo tunglunga malo parwara awacho tunglunga malo parwara tunglunga malo parwara tungolungo jowo tunglunga malo parwara awacho kangi yesu to angi chiri yesu chungi kedo kangi yesu to angi chiri uno kangi yesu to angi chiri yesu chungi kedo kangi yesu to angi chiri kangi yesu to angi chiri yesu chungi kedo manu kangi yesu to angi chiri kangi yesu to angi chiri yesu to angi chiri yesu chungi kedo kangi yesu to angi chiri awacho kado kenda to angi chiri kado kenda to angi chiri yesu chungi kedo kangi yesu to angi chiri angi katuwa to angi chiri katuwa chungi kedo no angi yesu to angi chiri kalweje biro to angi chiri yesu chungi kedo kalweje biro to angi chiri otino kedo kenda to angi chiri kenda to angi chiri yesu chungi kedo kalweje yesu to angi chiri awacho kama bishaya to angi chiri to angi chiri yesu chungi kedo kangi yesu to angi chiri kangi yesu to angi chiri kangi yesu to angi chiri yesu chungi kedo kangi yesu to angi chiri kangi yesu to angi chiri kangi yesu chungi kedo kangi yesu to angi chiri kangi yesu to angi chiri yesu chungi kedo kangi yesu to angi chiri lidikata biro to angi chiri kangi yesu to angi chiri yesu chungi kedo kangi yesu to angi yesu ala wana yesu ala wana yesu ala wana chira tebo yesu ala wana chira
Hallelujah. Dogo ni Yesu ruodhi. Yesu duogo, oganda norwake gi mor nikech ji duto noyudo rite. Ng'ato moro miluongo ni Jairo nobiro ire, ne en achiel kuom jodong sunagogi. Nopodho e tiend Yesu moombe ni mondo odonj ode, nikech ne en gi nyare ma miderma ma hike dibed 12 mane tho hingo. To ka Yesu noyudo dhiyo, oganda nothung'e. To dhako moro ne nitie ma iye osechwer higni 12, noketho gige duto ni jothieth, to onge ng'ama ne nyalo change. Nobiro kang'eye momulo riak lawe, kendo gikanyono rembe nochok. Yesu nowacho ni, ere ng'ama omula no? To kane gikwer gi duto, eka Petro nowacho niya, Ruoth, oganda ni Soma. Yesu noduoko niya, en ng'ano mumula ni? To ne gikwer gi duto, eka Petro nowacho niya, Ruoth, oganda ni oluori kendo diyi. To Yesu nowacho ni nitiere ng'ato mumula, nikech an to ang'eyo ni teko osea kuoma. To dhakono noneno ni ok onyal pondo, nobiro kokirni mopodho e nyime monyiso e nyim ji duto gimomiyo mule, kendo e kaka okwoge kanyono. Nowachone niya, nyarwa yienie mokuoi, dhi gi kwe. Amen. Hallelujah. Wako Yesu ruodhi. Tunalisifu Yesu mfalme. Hallelujah. Nyasaye munogedho wachne mosesom. Mungu alibariki neno lake ambalo limesomwa. Kikibed gi tabu ni stima nolal. Usiwe na tabu kwamba nguvu za umeme zimepungua. Hii ni bedo maber. Wewe umeketi vizuri. Kendo an mayalo bende inena. Mimi mhubiri unanitizama. Nyasaye munogedh ji mobedo chokruogni gotieno. Mungu awabariki watu wote ambao wameketi katika uga huu usiku. Kendo Nyasaye munogedh jatichne ma oserwaka kod ng'wono. Mungu ambariki mtumishi wake ambaye amenikaribisha kwa ukarimu. Nyasaye munogedh ji duto ma jogweng'ni. Mungu hawabariki wana vitongoji hivi vyote ama wote. Nyasaye otimonegi ng'wono mondo gibed e chokruogni. Mungu amewaneemesha ili wakeshe katika huu mkutano. Wasewinjo weche mabeyo nyaka ne chokruogni chakre. Tumepata kusikia yale maneno mazuri tangu mkutano uanze. Gin weche mabeyo magwedho chuny. Ni maneno ya kubariki mioyo. Ambe utieno sani Nyasaye omiya thuolo matin mondo achung'. Nami usiku wa leo Bwana amenitunuku ili nisimame hapa. Chutho ka kawinjora to Nyasaye ochuno mondo achung'. Si kwamba ninastahili, lakini Bwana amenineemesha nisimame. An Ado Wycliffe awuod Kamagambo. Naitwa Wycliffe, ni mzaliwa wa Kamagambo. Yesu norumo koda kan giga 13. Yesu alikutana nami nikiwa katika umri wa miaka 13. Nyasaye manowaro chunya Mungu aliniokoa nafsi, akaniponya, akanijaza Roho Mtakatifu. No keto wach matini chunya madamuna pug kod utino sani. Aliweka neno katika moyo wangu, ningependa tumege usiku. Nyasaye mondo tim maber nikech paw ni mare. Mungu atende mema sababu uwanja huu ni wake. Asewinjo weche mabeyo nyaka nabi e chokruogni. Nimepata kusikia yale mazuri tangu niingie katika mkutano. Emomiyo otieno adwa mondo wago mbaka e wach masomo. Ndio maana usiku ningependa tuongee polepole kwa neno nimesoma. Nikech awinjo ka ng'wono mar Nyasaye ni e chokruogni. Sababu ninaweza ishi neema ya Bwana katika uwanja huu. Nyoro gotieno kane yalo wach Nyasaye. Jana usiku kuwa alikuwa na ubiri neno. To wuonwa ma Calvin Sojijo no wacho ni teko Nyasaye ndiye chokruogni. Babangu Calvin Sojijo alisema kwamba nguvu za Bwana ziko katika uwanja huu. Ni ng'ata mane chokruogni embu siwinjo mano. Kwa yoyote ambao ako nami katika mkutano huu, wewe pia umehisi hii. Wasewinjo teko Nyasaye kane ipuonjo. Tumehisi neno la Bwana kwa mafundisho. Kendo wasewinjo teko Nyasaye kiyalo injili. Tumehisi neno la Bwana kwa mahubiri.
otieno ange wach madam mondo awachni madam mondo awuo kuome. Usiku nina neno la kushiriki nawe. Adara mondo awuo kuom wach miluongo ni inyalo yudo ratichi e nyim Ruoth. Naweza kuongea kwa neno ambalo nimempa mada ya kwamba unaweza pata haki yako mbele za Bwana. Inyalo nwang'o ratironi e nyim Ruoth. Unaweza pokea haki yako mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Upaki Yesu maruo. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Awacho ni inyalo nwang'o ratironi e nyim Ruoth. Nasema kwamba unaweza pata haki yako mbele za Bwana. Mwacho ni nitiere mine ariyo manodake otachiel. Ndiko nasema kwamba kulikuwa na wamama wawili walioishi katika nyumba moja. Mwacho ni negin mine mandegni. Ndiko nasema kwamba walikuwa wamama kahaba. Negin mine ma uchodi. Walikuwa wamama kahaba. Kaka uchodi gini jok ma okwero gamako ich. Kama wale kahaba si watu ambao wanapenda kushika mimba. Notimore negi kwa makosa ni negi mako ich. Ilitendeka kwao kimakosa kwamba walipata mimba. Negi nongo leave marigwecho chiko kagine ot. Walipata pumziko wa miezi 6 wakiwa nyumbani. Negi nongo leave marigwecho chiko kagine ot. Walipata likizo ya miezi 6 wakiwa nyumbani. Nikech pap ngamadhiegi ich onge. Sababu hakuna awezaye kuenda kazini akiwa na mimba. Negi yudu pulu marigweche ochiko kagine ot. Walipata nafasi ya likizo miezi 9 wakiwa nyumbani. Tawone negi mako ich kinde machale. Walikapata mimba kwa wakati sawa. Mawacho noa kawasomo ni achiel nonyuol tok naladek machielo chako nyuol. Andiko linasema mwingine alizaa baada ya siku 3 mwenzake akapata mtoto. Bang kany machielo nonyuol baada ya yule mwingine kupata mtoto. Kaka uchoti ng'ama okong'eyo rito nyathi maber. Kama kaaba ni mtu asiyejua kutunza mtoto vizuri. Nyathine notho ka onindo. Mtoto wake akafa akilala. Mawacho ni eka ne otimo rieko. Andiko linasema alifanya ujanja. Sama nofwenyo ni nyathini otho. Alipogundua ya kwamba mtoto wake amefariki. Ka ong'iye to fwenyo ni nyathine notho adier. Kumangalia akagundua kwamba mtoto wake amefariki kweli. Nogolo nyathine motho to miyo wadgi. Alitoa yule mtoto mfu akampea mwenzake. Eka okao mangima to kete kore. Akachukua yule mtoto hai akaweka kwenye kifua chake. Mawacho ni bakoni nuchi ugutieno. Ndiko nasema kwamba katika usiku wa manane huyu mwanamke ong'iyo nyathima engo. Akaangalia mtoto wake. Notamore hach ni manok nyathine. Alikataa katakata ya kwamba si mwanawe. To kata kamano nolingo tieno. Hata hivyo alinyamaza usiku. Bukinyi nowuok gi nyathino ma odhi gi liare. Ilipokucha akaondoka na huyo mtoto akaenda na nje ya nyumba. Kisomo the English version to wacho ni he took it to the daylight. Ukisoma tafsiri ya Kiswahili inasema ya kwamba alichukua nje katika mwangaza. Mondo ong'iye kabe mano dire. Ili aangalie kweli aone kama yeye ni mwanawe. Nofwenyo ni manok nyathine. Akagundua kwamba si mtoto wake huyu. Negichako argument mar in-house. Walianza kubadilishana maneno baada mwingine kwa mwingine. Eka bang'e negifwenyo ok neginyalo winjore. Baadaye wakagundua kwamba awange ufika katika maelewano. Negiwacho kendgi ni gino koro watim. Wakajisemezea kwamba kenye tutafanya wabiro dhi e nyim Ruoth. Tutaenda mbele za mfalme. Negichako wuoth kendgi katiyoting'o nyathi mangima jodi nyathi motho. Wakaanza safari kwao peke yao. Mmoja akabeba mtoto mfu, mwingine akabeba mtoto aliye hai. Chunygi ma iye kaka chuny ng'ato ok onyal riambo ne wadgi. Ndani ya mioyo yao vile nafsi yako haiwezi kuwa muongo kwako. Dhako moting'o nyathi mangima odhigo to ng'eni manok nyathine. Yule aliyebeba mtoto mwenye uhai akaenda nayo, lakini alijua si mtoto wake. Moting'o nyathi motho bedhigo to ng'eni manok nyathina. Yule aliyebeba mfu anasema kweli tunaenda mbele za mfalme, lakini huyu si mwanangu. Kata kamano nikech nowine oting'o mare odhigo. Hata ni hivyo alibadilishiwa, angebeba tu aende nayo. Kagichopo e nyim Ruoth. Walipofika mbele za Bwana negichiwo gima nomiyo negidonjo. Walileta kesi mbele ya mfalme. Dhako cha nochako wuoyo maler. Yule mwanamke alianza kuongea koting'o nyathi motho e lwete, akiwa amebeba mtoto mfu katika mkono wake. mowacho niya,
anasema kwamba amen anasema kwamba an gidani mimi na huyu mama wadakia watu walijario tunaishi pamoja wawili, hakuna yule aliyekuja kwetu. Tulipatikana tukiwa tumebeba mimba sisi zote. Nilipata mwana baada ya siku 3 akapata mwana. Anaongea ni kama alipokuwa akilala alikuwa macho. Anasema wasi kwamba huyu mama aliua mtoto wake, akachukua wake mfu akanipa mimi, akachukua yule wangu akachukua kama yake. Mfalme aliwachunguza kwa hekima ya ndani, akaanza kuwacha nafasi yule aeleze kesi yake. Yeye alisema neno moja. Yeye alisema kwamba huyu mfu ni wake. Mfu ni wake, yule aliye hai ni wangu. Mfalme alitega masikio haone na asikie vile anavyoelezwa kesi. Naona ni kama alikuwa na macho nyekundu, alikuwa na roho ya vita. Amenuna, amefura mandazi. Amen. Hallelujah. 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 Mfalme alitega masikio hasikie vile anavyoelezwa kesi. Mama akaanza kueleza tena. Mtoto wangu nilimuona katika mwangaza. Nikasema huyu si wangu. Huyu mfu ni wake, mwenye uhai ni wangu. Mfalme akasema mahali amefikia yatosha.